lagi. Warung dulu ah. Beli kopi dulu. Kalau bukan karena piaran mah gue ogah malam-malam kotrek-kotrek begini. Burung gue kesian banget no, tidur pada atas genteng. Kandang ora ada. Lagian dah gue mah malam-malam juga kotrekan juga. Domelin-domelin gue mau bocah tangga tuh. Berisik amat sih lu. Ucup buset. Malam-malam gini juga. Lu kayak medik nongol lu, assalamualaikum berapa? Bikin apaan lu? Kandang burung. Emang lu punya burung? Lu lihat tau burung gua 3 biji lu di atas genteng, kesian bener. Oh iya, no 3. Ngomong-ngomong sekalian bikinin gua bangku. Elah, gua mah ada baik, gua mah sesuruhannya. Lu kagak percaya amat lu sama gua nih, gua panjarin 20.000 tuh. Nah, kalau begini gua seneng nih, urusan lancar pasti. Nanti. Siap. Kalau udah jadi, kabarin ya. Oke, pokoknya mah beres lah itu mah. Udah, Udah ya, gua pulang ya. Sip. Ntar gua anterin ke rumah lo kalau bisa mah. Ya elah, gua mah lagi semangat adab be, paku galak abis. Bangku si Bre belum kebikin udah abis paku. Aduh. Bener banget. Bang Juling, sini dah. Ya, kenapa Cang? Iya Bang Juling. Bang Juling mau kemana? Mau ke warung. Ini saya lagi benerin kandang burung. Pakunya habis. Terus? Bang Juling punya paku ora? Ada dah kayaknya. Ada. Saya minta dah ya. Ini tapi dicari dulu dah. Ya, ya, tolongin ya. Ya. Masih ya Bang? Yo. Itu baru teman gua. Juling, sini. Ngopi lu ngopi. Ya. Apa, Pak? Bang Juling mau kemana emang? Nyebut baik. Tadi mau pulang. Mampir dulu di sini kita ngobrol. Ini udah kan lain nih. Iya, ini belum pada nongol nih orang. Kamu udah kemana? Tahu. Ngomong-ngomong mana ini bisnis? Ya. Ajak-ajak saya lah ini. Lu bisa ngeblus. Lu mah lain lu kemana-mana ini. Yang orang-orang jadi, yang orang-orang jadi. Mau kemana lagi tak? Akhirnya mah ada di situ-situ juga. Mau tinggal ngutang ini saya. Ya ini. Bang, Ya. ngobrol doang. Emang orang mau ngopi apa? Iyalah Bang, galak amat. Ya udah kopi deh satu dah. Nah begitu Bang, dari kemarin jangan di warung ngobrol doang. Ya mau ngobrol mah di pangkalan Bang, orang depan Bang. Saya bikin nanti ya. Bang, Kopi galak amat ya. Ya. Itu yang dari semprot. Mau ngutang ini saya. Bang Juling kopinya spesial Bang Juling. Ya, makasih Bang ya. Ya. Baik banget lagi kopinya ini. Deh, sama Bang Juling ya, kalau disuruhnya lama banget, udah malam, gue mau kotek-kotek kan apa mali, kotek-kotek malam-malam. Aduh, mah, lama. Ngomong-ngomong abang orang masih Icang ini. Si Icang. Oh iya ya. Tadi si Icang minta tolong sama gua. Oh iya kan, gua pulang dulu ya. Lah ini kopi minum dulu. Udah ntar aja. Lah, sing ketempuan ini. Bang Juling, pergi baik, kopi bang dibayar ini. Hah? Itu sama si Ciko ya sekalian. Tuh kan, sebenernya gue yang ketempuan ini. Pusat lah. Ya ilah pada duit 4.000 ini. Apaan tadi si Cang ya? Oh, apa aku ya? Wah, buku nih. Biasanya kan dia ngecak. Pasti buku. Ah, kemarin gue udah di sini ada buku nih. Oh. Gue bawain buat si Cang. Buset, si Albert, si Juli, pas segala pegih lagi kok belum dipinum enggak. Gue nih ketempuan ini. Ini segini-gininya ini. Popore ini. Nah, itu dia tuh. Hei, Juling, sini lu. Biar lu kopinya nih. Ya, ntar kok ya. Lama banget Bang Juling. Cang. Nih, Apaan ini, Bang Juling? Buku. Bujuk buset. Paku, kapan saya mintanya bukannya buku. Paku. Aduh. Oh iya ya. Oh, enggak, tadi gua di sono dipanggil si Cikoy, diajak ngopi bentar. Pantes banget. Eh, lupa gua jadinya. Gua kirain mau buku. Aku payungnya. Oh iya dah, ya. Di sini gua anterin lagi bukunya. Kek. Ya, Ya. Jangan buku lagi. Itu dia lewat lagi tuh udah kayak Triskaan itu. Tadi buku. Sekarang payung. Itu masih ada nih paku gua. Payung udah dipulangin. Bang Juling bolak-balik baik, tadi bawa buku, sekarang bawa payung, udah kayak gosokan baju baik. Kali suruhnya lama banget Bang Juling, udah pegel pegang gua rasanya. Bang, itu dia orang mendung orang hujan bawa payung. Gak tahu itu dia. Memang begitu kan dia sama orangnya. Mana rada dia mah. Ini dia nih orangnya. Nih, Apaan ini, Bang Juling? Katanya pakong payung. Tuh, tangan kiri Paku, tangan kanan payung. paku payung kan? Iya sih. Ya, bikin sendiri ah. Lah, ujung. Maksud saya, Bang, bukan paku sama payung begini.